The boat guy still dey there. The boat guy dey. Him dey wait. Him dey there. Who be that? I say na who be that? Who dey there? Na me Fairy Tale dey cap. Who be that? Buluku buluku take boswa buluku. Na who be that? Ever since that guy kpai, I never fit sleep for night. How person go get mind enter inside Tompolo camp, come kpai our man under my own supervision? No now, Fairy Tale, you don fuck up. Fairy Tale, I don fuck up. But Fairy Tale, see, General go para if he find out say this kind settings dey play for this camp o. You know. How we go do am now? You see wetin go happen here? We go go back to camp. When we reach camp, if General don come back, you go tell am everything wey your eye see. Shey you dey there when everything happen? I dey there now. No be me and you dey there? Good. If I reach camp, General never come back, I go bury the guy. Make e no dey go smell for camp. But for now, I still get my eyes on ground. Buluku buluku, temposwa buluku. Go dey go. You! Vatri! I tell you say you, anytime you enter Tompolo camp, come back! See anything you see, you wan come get problem with me! Me Keme! AKA Dakasigeya! I go ready for you! Obo you Keme! Keme, you tell us say you don kpai Fairy Tale. Keme, you play us tape say you took Fairy Tale wetin no good but you deceive us. I go confirm say Fairy Tale dey alive for camp. Obo you dey fuck up o, you dey fuck up. Vatri, you for this life, make you know say na condition make crayfish bend. I don tell you say I no fit allow innocent blood enter this matter. And Fairy Tale na innocent blood. No be him run the matter. Vatri, make I tell you one thing. No be black kill your t-shirt. And Fairy Tale dey innocent. They will kill my body. When you reach the land of the dead, ask your t-shirt to buy am. How are you? Abe, Fairy Tale. You know how many minutes I don stand for your back? Wetin you dey think na? Abi you wan break your head? Na wow. Boy, Nini, I dey miss my mother. I dey miss my mother and my younger sister. See, eh, the last time wey I go reach town, me and my mother, we sit down, we talk together like mother and son. No dey look me like this o, forget say I rugged. Me, I be mama's boy. My mama love me well well. Dey here, but I dey miss her. That one na by the way. See, the reason why I come meet you like this na to tell you say goods don land. And I wan go armory, go check am out. Oya na, no one, go check am. Dem don cook finish? Dem still dey cook, dem still dey cook. I dey go kitchen. No problem. I might just go that side, go check am out. No one. No one. Obamako, what Ali na? I don put call for their man, no dey see Ali sef for their man. Wetin dey happen? No dey tell me wetin dey happen. That nigga na suicide. But calm down. You dey jump. You dey get me? No dey go dey ask about Ali. Na me tell una come here. You dey get me? No dey raise your eye. Down! What you come tell me? Ali face chu. That guy get doings. That guy get me me ye. Wetin you come tell me now? Oh boy, you dey shine your eye. Why are you angry? My love, I dey para. I dey Vaseline. My love, I dey drink paracetamol. Na me be yansh man. Na me be the dog wey dey shit no dey clean yansh. My brother, my twin brother, Tompolo, he broke my mouth. He drill me wetin no good. Me! Hey! Baby, na you be my love. Na you dey give me the ododo. Set pass for me. Set pass. You know say I dread you too. I love you. But you know you cannot kill him. But I can make you indestructible. If only you follow my instructions. Na me be yansh man. Na me be the dog wey dey shit no dey clean yansh. Me, anything you want, I go do am. I go. Take this. Take it! Now, when you get to the village, you bury this thing. Do you understand? Bury it! Then I will take care of this one. Let me tell me! Me, Marco! Let me tell me! No worry, guy. See, I come back! You get me? I come back! I never die, guy! See! See my man! See my man! I go fuck on house! You go die. Phew. Ah, my king. Officer boy. My king. Yes. See, I like that boy, Yashman. Look at how that boy delivered like a professional. Ah! Those are the kind of youths we need in this community. Yeah, right. Wait o, my king. Where is your throne? Officer boy, you know I'm expecting a lot of money. I have discarded that throne. When the money comes, I'm going to get a befitting throne. A foreign throne. Officer boy, that reminds me. I'll be needing security guards in my palace when the money comes? That's not a problem now. I will make sure I call the action committee. That's a good one. But I don't like that their leader. I'll need somebody else. Anyways, you are right. Because if you remember, the last mission you sent him, he could not deliver. But don't worry, I know what to do. Well, my king, you know, RNC follow. Officer boy. My king, my king. Officer boy. My king, you know. Brother Yusuf, come, come, come. Stand for here, stand for here. Wetin dey worry you? For how many days now I dey this house? I never see you. Where you dey sleep? E no concern you. E no concern me, abi? So I no go fit ask my brother question again. Okay. Which problem wey you and Ali J get? Wey make am slap me like that, wey wan kill me? I say e no concern you. I no dey tell you anything. Which problem wey you get wey make dem kill your girlfriend? Wetin dey worry you now? You no go calm down. Somebody kill, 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 kill you dey talk about. Anyway, sha, ma tell you my own. I no wan die now. Don't put our lives in danger. I no like am o. I will not like it. Your lives are not in danger. See, your boyfriend wey dey claim action committee chairman, get mind dey go follow Tompolo, dey go get problem. Tompolo? No, follow Tom. He get luck say dem no kill am. I believe say by now he don dey receive treatment. Okay, wait. Ma go up. Come here. Why dey drag me now? Where you dey go now? I wan go meet my boyfriend now. You know how uptown dey? Uptown dey hot o. Wetin worry this girl? No, no, make I go. The best, come here. Make I go, no worry. I go see you later. Eh! Okay. I already know say me like this, I no even get sister again, because I know say na die you dey go, gone too soon. Ma go dey go fight, na go do with my life. Rottweiler! Rottweiler, I get update for you. Officer boy, which kind update na? Abi you wan land me for problem? Shut up! I dey keep quiet! I wan give you update, you dey go shout. Now listen to me. There is a huge amount of money that is about to enter this community. I dey talk, you dey go look me. Major money wan enter this town. And now, the man wey need security. He dey plan to give the action committee, Botom robbers, plenty money. But una get one problem. Ah, officer, what kind problem we get now? Una no get leader now. You don't have a leader. We have a leader. Una leader go soon die. Now, I just need somebody wey go go stand as leader. Wey be say when the money come, the man wey go hand over. Then una go carry robbers come. I no get problem who wan be una leader o. But even if na you wan be leader sef, no checking. But as long as you go give me my cut. Ah, cut again. Abeg. Nah, man. Abeg, we dey go kill you. I dey go give you information, you dey go jump. See, ma tell you, for this country, even police sef dey sell information. I dey give information, you dey go, you go give my cut, abi you no give my cut? I go give you now. Now you dey point me gun. Good boy. You sabi this thing, you dey go, you dey go, you dey go, you dey go jump. Now, I just need somebody go go there. Go receive the money, carry am come. Come give me my own cut. And I no wan go hear say na officer boy come give me update. You dey hear me so? If I hear am, I go kill your mother, your Igbo barman, your Dabu barman, your unborn child. I go buy all of them. You dey hear me so? Boy, how much be this money sef? Take. Dey count am. Dey count am. Papa and Chrome keep ele. I dey go give you update. You dey go ask me how much. I dey tell you say na oil money. Go chop robbers. You dey hear me? Go sell this pass. Make I come give my cut. You dey hear me so? Dey go dey find. You see there? No man. Hey God. Me officer boy. Na me be the SO for this full community. I no come join policeman go dey count bridge. Money must be made. Oh, mama, no dey do this thing like this now. I no dey do this thing like this. Mama, if you continue like this, I no do again o. I no go do. Uh-uh. Keme, Keme, take bye ma. Why you dey bring shame to our family? Mama, which one be the shame now? Any work dey this town? No work for this town. Nothing, nothing dey. This town na survival of the fittest, mama. Now, okay, tell me who my papa be. Where him dey say you no dey gree dey go tell me. Mama, abeg, ah. I don tell you say when the right time come, I go tell you who your father be, even though he don die. Your papa na big man o. Your papa papa na big man, but wait. When the right time come, I go tell you who your papa be. Every time when the right time come, mama, when the right time come, na when you wan tell my papa na big man. Tell me where the property dem dey. Tell me anywhere e dey, mama, I go go collect. Suffer no dey tire you? Ah. Keme, calm down. Just tell me wetin happen. Mama, mama, I go tell you, but no be wetin I go fit dey outside talk, mama. I go tell you. I go tell you wetin happen. I go no go inside. No be wetin I fit talk outside. We go continue this pressing for inside. Hello, Anita. I dey fine, I dey fine. How far now? Okay, see, like this now, I dey road, I dey go waterside, I dey come town. I wan go see my boyfriend now. I hear say he get matter with Tompolo. Yes. See, just make one or two arrangements for me. I dey chief side now. I dey near chief house. I dey come. I dey come waterside. Okay, no am, no am. No tell anybody o. No tell anybody say I dey come. Okay. I go call you, I go call you. General, I don come. Fairy Tale. General. I do not understand. How? How the hell did someone get into my camp and killed one of my soldiers? Fairy Tale. Under your watch? How? Fairy Tale. General. General, I no fit explain how e use happen. I bin dey patrol, me and boy Ninini. The next thing na sound na I just hear. When I come say make I checkmate wetin dey happen. As I reach there, our man dey for ground, he don already kpai. General, na the thing wey happen be that. Fairy Tale. If not for the fact that the gods have blurred my vision for reasons best known to them, I would have been able to find out who came into my camp and killed my soldier. But the gods knows best. Nevertheless, Fairy Tale, you must find out how someone came to my camp and killed my soldier. General, I dey give you full-time assurance say I go fish out anybody wey do this thing. And who is the boy that was with you that particular day? Boy Ninini. Where is he now? He go to go collect goods for the armory. Good. When he comes back, tell him to come and see me immediately. No am. Remember, the money I brought, that money I collected it from Yanshman. Yanshman. Yanshman is in town. Be careful. Yanshman. That's very good. I think. Officer boy. My king, thank you for bringing this young man. Young man. My king. Shebi you hear all the things wey we don discuss? Yes, my king. Officer boy. My king. You know what to do. Rot. Leave us. Officer boy. Okay. How far, Yanshman? Okay, I have told you, we'll handle that. So I call Yanshman. Call Yanshman. You don't get problem with Yanshman. Call that man. Call that man. I will take care of Yanshman, my king. Emma, how you dey now? Chai, I dey fine. Wetin dey happen? Wetin dey happen? See, make I tell you. You know say na you I trust pass for the whole of Action Committee members. I no wan make anybody hear say I dey this town o. I even tell Rod say I dey fishing camp dey collect treatment. Oh, Tompolo nearly kill me. So just tell me now, wetin dey happen for this town? Wetin dey happen? Chai, I no go lie you. Boys dey vex. Boys dey para. Especially Abobi Sass. Say wetin na? Say matter wey you suppose carry come round table, only you go handle am. Which kind matter you dey talk about? Chai, that girl wey he kill na, Lizzie wey he kill. Small boy Danger girlfriend. I dey tell you, small boy Danger dey worry o. Na so that boy dey. Ah! Na so so run me sef I dey take off so. Okay, see, make I tell you wetin go happen now. Eh? No tell anybody say I dey this town. No wahala. I even suppose to go see Amana, no way. But I never fit go see am because how my body dey. I even borrow money, take loan, just to buy phone because I wan call my girlfriend. Now, just as I tell you, no allow anybody know. We go see, we go see, we go see. Later, yeah? All right. See, I get major update for you. Unto Officer Aboy. See, he carry me face, see, the Amana way. He say he want make the action committee come work for am. Aboy, he no wan work with our present chairman because say that guy, he lose guard. See, I go work for you. Me and Mr. Abrabi go come chook eye. See, we go set pass. Shebi he come for meeting. He come for meeting, ba? We go go there, go hear wetin he wan talk. Abobi, rot. No shaking. I no reach to be the chairman. Ah, you reach. Ah, chamo, chamo. Chamo, chamo. Chamo, chamo. Shey Abrabi come for meeting, abi? Ta. You tie. Chamo, chamo. No shaking. Go see for the Knock, knock. Yes, I'm coming. Ah, Annie baby. Best. Yes, so. You don follow. Long time. Welcome, welcome. So you fine? You fast o, thank you. How go do now? What of Momsy? Momsy is fine o. And Fairy Tale, you dey hear from am? I dey hear from am, but na once once. Na him my mother dey always dey talk, like mother like son. I will do that. See, I wan go Emma house, my boyfriend friend. You know where him house dey? Na normal place. You no know where Emma dey stay? Okay, I go go because I dey try to reach my boyfriend. I never hear from am since. Go check am, him go dey house. Okay, come now, come follow me go now. For where? For this town? You no know say this town dey hot? Abeg go, when you come, we go see. Anita, e no good. When you come, we go see, no worry. Oya na, I dey come. Okay now. Oya, see you later. Yeah, bye. What did you just say? What nonsense are you telling me? I don't know where. See, eh? Fucking one on one, me I dey para. As it stands now, me I rub major Vaseline. I dey paracetamol. 200 milligram of paracetamol na dey my system. See, me I no know how Tompolo take know where me I lap. Tompolo set pass, collect the shoes of back, disembark. Post arrest! Do you know my plans for that money? Do you know what I want to do with that money? Buy relaxer. Why you dey ginger? Normally, fucking one on one, me I suppose show you Arab. Because me I no know go play Tompolo Intel. Tompolo wey my twin brother Intel say me Yashma mount come collect money she's back for my handicap. See, no shaking. Better days are coming. Because you know say na me be Yashman. Na me be the dog wey dey shit no dey clean yansh. You dey how? Enough. No be chance. Come on, drop this gun. You go point me gun. See this man kill. See, me I no be Tompolo wey dey go look look you. 2 seconds. I go put am for your body. Woto, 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 woto. Your mind go dey. Yashman, it's obvious you're no longer useful. You need to go back to where you're coming from. Ta, wetin dey happen? Eh? Me, Yashman. You wan send me go back to Sanko? Me, Yashman, Sanko tested, you no tested. So many souls rested. See, if you no know my story, no go jealous my glory. No be only you set pass for me to lap the hammer. No be only you go still set the pass for me to bust a rhyme. Me, I no dey go back to Sanko no more. Come on, your clients out my face, the Jones. Come on, bust a rhyme, yeah. I dey fear you. Worry me or no? Yeah. The reason why I call this meeting na the recent issues wey dey happen for this territorial for this Ama. Recently, we galaba, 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 galaba with one small boy wey call himself Small Boy Danger. SAS dey there. And Aboy Rot bin follow dey there. Wey we galaba, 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 galaba with this small boy till boss. Na there him to ama. Abrape. Ayayo. No be small matter o. This so-called small boy danger dey worry the whole community like bee. I say I surprise this boy come lap me for where I dey. No be small fight. Kalaya o! Eight beat boy. Ah! Who be you wey dey come worry me for this community na? Abi you no know who I be? Na me be Afere, Ebirifi Atebe, Eferifi Atebe, Pereboto Biokpo Biokpo. Ah, wetin dey happen here na? Abakpokpi! As it stands now, you don dey too cabrison pass your mouthpiece. Na me small boy danger, aka nobody but no nice stand there. Okay, na be the small body danger wey dey worry the whole community like bee, abi? Today, me and you, we don jam. Come pass here make I see you. Ta, abo as it stands now, me I no wan cabrison too much. Show me your doings, make I tell you say me na kpai kpai kpai. I say don jam am free today, no go pass here. Oh, Yalakubo! I talk with my head. You no disappear already. Okay, okay, we go see. Na so the matter be, my brother. Ababe. Be that you wey just dey team and talking, dey give me 40 missed call. Eh? I no understand that cap wetin be the thing, wetin be the matter. Man no. Binawe! That small boy danger. He match me for my unit o. No be shy so. How about you? As it stands now, na me small boy danger dey Capri Sun. Na me go end your life. Ah! Abobi rot. Oh boy, you don think Shamo or Shamo don think you since that time? Shamo put me on. He say he dey take treatment for Burikri. He say make I come lap am, but unto say men dem don call. Na make I say I come dey meet him first. Abobi rot like this now, you go kpogide Shamo matter first. For now, you go shefele Shamo matter. Shamo go always take care of himself for Burikri. Aparapi, Abobi Sas. I never talk wetin carry me come here. Chairman dey for Burikri. We need somebody wey go dey lead us. As it stands now, we no go fit dey waka anyhow. We need a leader. Na me dey call Sas. Abobi Sas. Call your baby. Abobi, call your baby first. Call your baby because like this, I no expect say for this kind time, na you go fit dey shape this kind of mecheche matter for your baby. Because you no know say our priority for this ama na life and property, na be our priority. Na make we dey secure the community, na me dey call us action committees. No be to dey shine our eye for Igboki. Abobi Sas, I no expect this kind of thing from you. Because like this, na because of that small small chisopa wey don dey enter chairman body, or that small small Igboki wey don dey enter chairman body, na make you dey go hide the position. Eh? Leave the number one priority wey you suppose concentrate on. Abobi Sas, why you dey behave like this now? In fact, see, I no get anything I wan talk now again. But like this, I go tell you for your belly. I go tell una how and when we go find out for small boy danger. We go carry smoke am. Na so e suppose be. Abobi. I dey hear you. Jackson. Ababarabi. You just dey beberi. You just dey beberi. I don tell you say this man no wan allow you make you become the chairman. And him, he no wan chop the food. I no know how we wan carry waka this waka o. Ma tell you now, that food wey you no wan chop and you no gree make me I chop am, I go chop am. I don tell you. Ah boy, na money matter be this o. Robs come board. And I know say anybody go become the new chairman, he go empower am. And you know how that man dey be, me man. No worry. Me, I go sub am. How you wan carry sub this man? This man be say every second him tap dog dem dey for him corner. Dem dey mount am. 360, dem dey mount am. How you wan carry make this waka? I'm a Kapina. Aparapi na my man. Na now you come. Na you be my new chairman. Oh, Shamo. Forget it. Shamo. Shamo. Mo the ball. Shamo, you go knock me something. Shamo. Yashman! Yashman! Yashman, wetin I dey go hear? Yashman, I dey go hear say the money wey Amara no give you, make we take sell pass. You no go lose that money. Yashman, where that money dey? Yashman, I dey talk to you. And when a man wey no get money to buy small stout, na him say small stout bitter. I wan dey fuck up for you, officer boy. You dey jones. Yashman. You no know my face cap. You dey jones. See this man o. You, officer boy, you set pass. Make me go collect Chizoba with Amalolowe. Tompolo, come meet me for area scatter. For where I mount. Collect the Chizoba from my hand. How Tompolo take know where I dey? How he take know where I dey? Blessing, na Lord set me up, abi? Na Lord set me up, abi? No shaking. Yashman. Yashman, be like say you wan go grow wings. Yashman, be like say you wan go big. You go go back to Sanko today. Yashman, move! I dey tell you, mad. Come here, you jones. Come here. See, officer boy. Na me be Yashman. Na me be the dog wey dey shit wey dey clean yansh. Me, I be Sanko tested, you no tested, so many souls rested. And I be just smaller them for the street wey you dey carry dey go catch cruise o. 2 seconds, I go drill you wetin no good. I go broke broke your mouth. You dey jones. See, nobody for this summer go fit set my pass make I go back to Sanko. Me, I be freedom fighter. I don fight and I don free. As I burst out, I don burst out. No more going back. See, if you like, carry 2,000 battalions of Ojo. SS3 boys dem. Know where their matter reach, na me be their prefect. 2 seconds, I go treat them woto, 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 woto. See, this your pressure, eh? Na for boys for street, no be for Yashman. 2 seconds, I go broke, broke their mouth. The Jones. Careless. No be jazz! Wait! Na me Yashman carry see road for this town. Eh? Help me! Officer boy! No man, no joking. If I enter that town, anybody wey I see, anybody wey I see go collect. Baba, come keep it. No man! Yeah! Ah! Ah! Who goes there? It's okay. If you like, make na your papa be action committee member. Anybody wey my bullet touch, the person go go down. Stop crying. Don't cry again. My king. Officer boy, how far? Where's my money? My king, calm down. Don't tell me to calm down because I dey speak English for ya. Eh? Where is my money? Where is my money? See, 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 look my palace. Na so king palace dey dey. Eh? Desmond don carry my money run. My king, it is raining. Let us go inside. Officer Aba, I'm not going anywhere. Where's my money? See, go and look for Yashman. Go and look for Yashman, dead or alive. Baby, what is this I'm hearing about you fighting in the community with that small boy, small boy Danger? Baby, you know I love you so much. Your ultimate priority is to look for a better job, not this local community vigilante fight. Baby, quiet, baby, first. Quiet, baby. I say quiet, baby. Because like this, if no be that local vigilante wey dey put small small igboki for our table, e dey go tell me say make I go find work, find work, find work. I don find work. Wetin dey tell me? Say I'm not qualified. Okay, fine. I don try come go small okada, go Amassoma, come out. Now, come even go with my paper. They don go pack their brothers from outside, carry come go full inside the seat. Say make me, I come go do cleaner, make I go do this thing. Okay, fine. I don bone. I don go decide say okay, make I come carry canoe canoe. Now enter the river to go catch inchi. Inchi wey we go chop. Anyhow, make we carry for chow. Abarabi! I hear you. Oba, as it stands now, I don confirmento small boy Danger. Hey! Men, they don do am wetin no good. They don broke him mouth. Hey! They don knack knack am. Keep am on half death. Oba, make we go finish am. Na you dey cap small small. Abarabi, make we yes. Make we smoke wetin no good. 2 seconds. Baby! I hear you. Sorry. I love you. Abamone, move. I love you too, baby. Shey. Abamone, yes. Ah, babe. E sweet you, abi? E sweet you. Oh, na baby and man. Babe, wait. I wan finish Tompolo. I wan destroy Tompolo. My love, Ebiere, give me the thing now. But you know you are indestructible. Hope you have buried that key. Yes. Don't worry. I'll throw mine away in due time. But I have an idea on how to start, how we are going to bring down Tompolo. Tell me. Make I hear the order. Abarabi! Make una move, make una move. Aboy! Small boy Danger! Aboy! I leave that man for here. Why I no dey kpon am? Why I no dey see am? Dem knack am wetin no good. Dem keep am half death. That man be dey for here now. Confirm am. I no dey see am now. Eh? I go tell you, I no know. See the machine for here. I no dey see anything wey you dey show me for there. I no dey see anything now. Pa! Oh, Shamo, Shamo! Yeah, this guy go fall down. Shamo, Shamo! Pa, e fit you! Shamo, e fit you! Abarabi! I no suppose fall you. But you know say na the street wey we dey, mama dey kill papa, papa dey kill mama. And you know say this game wey we dey play na based on Chizoba. Pa! And who no get money na Amaka. Na make I can stop you. Pa! Shamo, this manchi suppose to go hide him body for uncompleted building. Make dey there rotten, make just dey there decay. Omo, go hide this manchi. Shamo, drag this man. Like careless manchi. Ah, drag am, drag am. Shamo, you pass am. Shamo, Shamo. We saw that manchi. Shamo, mo follow this man, drag. Mo follow this man. He never fit sustain. Oh, Shamo, boy, this man suppose enter. He suppose enter. No worry, no worry. Keme, wetin dey happen between you and Vatri? Your mumsy tell me something. Wetin she tell me legit? Bro, wetin mumsy tell you na true. But I no tell mumsy everything o. Na based on you na even action committee leader, na why I dey even dey tell you this matter sef. Okay, oya, tell me, wetin really happen? Wetin actually happen? You know say Vatri now dey feel say na Black, that Tompolo boy, na him murder him T-shirt, but no be Black do am. get one day wey be say we wan knack Fairy Tale short. Una wan knack Fairy Tale short o. Yes na. Na that day na I come take go confirm say no be that black na him do am. That day, because that day I come hear Ali 3 use him own mouth say na him knack Va 3 girlfriend short. Ali 3 wey be Va 3 friend? Yes na, our guy na Ali 3. Na him knack am short. Na why I come back come save Fairy Tale, because I no wan make innocent blood enter this matter. Fairy Tale. Fairy Tale. Fairy Tale. Ta! If you wan kill me, kill me. I no dey fear una. Buluku, buluku. Dem go so buluku. I don confirmento say no be black na him knack Va 3 girlfriend. But no time, no time. Move, move. You need to move. Eh? Keme, you get mind o. You even cut your hand. Yes na, you know say this men dey trust me, and na the only thing wey I fit do, so that make dem for believe me. I dey try stop am make he no enter Tompolo camp. He don go now, na him dey bring this matter because he don go see Fairy Tale now, say Fairy Tale dey alive. Now, Ali, I no see. Even the journalist sef, I no see. Na me be yansh man. Na me be the dog wey dey shit no dey clean yansh. Nembe ne gumi ne kiti kiti doko doko wa mo ayeye o. Bara lie den your flock mo ayeye. See this shirt. Na this shirt Tompolo dey wear. E be like say na this shirt dey give am ododo. But him don forget say me sef, I get this shirt. I remember those days. Based on say him be my twin, any cloth wey we dey buy, we dey buy two two. So now, anytime wey I wan do dirties, na this shirt I go wear. Then the body go surplus. Kalekula manembe, kalekula manembe, ama doko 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 doko. Bí ó pọ̀. Oh! Oh! Please, no, please, please. Please, no, please. No, no. Oh! Hey, wait first, wait, wait, Edwin. Edwin, I dey suspect you o. It's like you jazz for me. How na how? If not, why you go say mo go fight yansh man? And I want to follow you. Oh, officer boy, you too dey fear. You too dey fear. Ah, Chidi King said we should go and catch yansh man dead or alive. Good one, yes. Because na you go die, me, I'll be alive. Officer boy, you too dey fear. You too dey fear. Me sef, I dey here with you. You dey fear like this. Eh? Good. It's like from my observation now, you strong. I mean, come climb. We be not wake him. Guy, you know me. See wetin we go do. You go follow this side. Me, look me, officer boy, I go follow this side. We go counter am. Yes, na. Go, go, go. Yes, go, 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 go. Waka. Papa, you come keep belle. So make me I follow you go die. Even the king wey be like say mo go fight this fight. Why you no go fight am by himself? So I'm let you friend that I should go and die. No, man. Keme! Keme! Apo, this chair still dey here. Keme! Momsiloski! Momsilo, how e dey be na? Momsi, where your son dey? My son no dey house. So now if you say me, Vatiri, AKA Short Man Devil, I no go know road to una family house. Momsi, see, make I cap you. In case he come back, tell am say me, I come find am. And as it stands, if I come back next time, he no dey. 2 seconds, you go collect. Na me, Vatiri, AKA Short Man Devil. Vatiri! Vatiri, you! Shey you carry this matter come my house? You dey come dey talk to my mama carelessly, abi, Vatiri, you? You! Keme, na me o, Vatiri, AKA Short Man Devil. Keme, you no fear. You no fear, you deceive men. Deceive us say you don kpai Fairy Tale. You tell us say Fairy Tale don open account for Diamond Bank. But yet, about you, I confirm Fairy Tale for camp. I even ask you say, how far na? Wetin dey sup between you and Aledre? You tell me say nothing, nothing, nothing. Keme, Keme, normally me, Vatiri, no suppose dey para for you. But based on say you betray me, you betray my trust. About you, I dey paracetamol like this. My girlfriend no gree allow me rest. Dey chase me here and there for dream. Dey put me on drilling. For that reason, about you, you must rest in peace. Ah! Mama! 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 My son. Mama! You wan know? Your father. No, Mama, no, no, Mama, no. Your father na late King Edmond Ebiowe. Ask my brother. Mama, no! Mama! Mama! Mama, wake up! Mama, wake up! No! No, Mama! No do me like this, oh, baby. Ara mi ti wà lọ́nà. Oh, God! See, I don dey wait, oh. I don dey wait for you, oh. And I still dey pray, oh, no. Ah! Spider-Man! You dey craze! You for stand now! Officer boy! Eh? Officer down! Officer down! I repeat, officer down! I need backup. Do you copy? I cannot copy you. Officer boy, do you copy? I cannot copy, I cannot copy. Officer down! I repeat, officer down! Do you copy, officer boy? I can't hear you. I can't hear you. Officer boy, I know you are hearing me, oh. I no hear you. I cannot. Now you wan hear from me? I know you are hearing me, oh. I no dey hear you. I no dey hear you. Shh, shh, shh. I no dey hear you. I no dey hear you. Die, papa. Man, some people dey talk when the street no dey clean here. You dey hear me? You dey jones! You dey jones! You dey jones! You dey jones! Na me! Ah boy! Na me be yansh man! Na me be the dog wey dey shit no dey clean yansh! Sanko tested, you not tested, so many souls rested. Ah boy, the difference between plantain chips and kpekere na packaging. See, Tompolo wey be my brother, na him be plantain chips. Me, I be local champion. I be Kpekere. Aboy, make I play you one tape. Any pot wey wan cook better soup must ready to collect better burning from fire. You dey jones? Come on. Me be the dog wey dey shit wey no dey clean am. Eh? Wetin I dey hear? So una still try to kill Abrabi? Abrabi? Which kind problem be this one now? When me and you know say if Abrabi come back, he go come back with full force. Well, e no concern me o. This matter no concern me. I don tell you before, you no know me, me and you no do business. And if need arises that Abrabi comes to the police station to report your case, any mother, I will arrest you. Then I don't have time for all this your rubbish play. I warned you in the first place. If you know say you wan shoot, make sure say you no miss. No man. Officer, see. Officer boy, problem dey for ground. Problem dey for ground. As I dey talk to you, our commander dey for town. He be play me one hand say make I come meet am for Borikiri where he dey collect treatment. But as I dey talk to you, that man don hide enter the ama. So, how is that my business now? I dey tell you say person see am. Call me, tell me say he dey with Keme. Keme. Keme, who the hell is Keme? Leave that one, leave Keme, leave nothing, no, just leave Keme. You see that you don't get sense or wetin? I dey ask you something, you dey go tell me say leave this one, leave this one, leave that one. See, in fact, see the main issue wey make me call you today na say even that money wey we dey cry out for, wey we dey ginger for, e don dey go get K-leg. Officer, ah. Yes o. So like this now, make everybody just bump me for one corner, make everybody go mellow. I no wan hear any drama. I don tell you. See matter. Officer, how we go do this thing now? Which one be, who be we? Let me talk about. Abeg, no man. You and who? We are in this I don't know you. You don't know me. I don tell you before. I buy break card. See, go and find solution to your problem. No man. Officer boy. Bye bye, no man. Officer boy. Walk out. Wale! House! Anita! I'm Anita! Oh, where this girl don go now? Ah ah. Ah ah. Momsy! Tompolo! Eh, Momsy! Tompolo, my pikin! Several. I dey fine. I dey fine. What of my son, Fairy Tale? Fairy Tale dey fine. Him dey fine. This one wey you come alone, I hope say my pikin dey fine. Eh, everything dey fine. Eh, everything dey fine. I just bring message come give you. Message? Yes. Message. Oya na, make we sit down now. No worry, Mama. I say I get message for you. Eh, see, the message I wan give you na better message. Eh? Wait o. Tompolo. Na when you begin speak pidgin English? Na im make I say I bring message. Mama, na me be yansh man. Jones! I'm a yansh man! Mama! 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 Somebody help me! I'm a yansh man! Oh, Ayiba. Na which kind problem be this one now? Person go come kill one of Tompolo men inside camp under my own supervision? Me, Fairy Tale. Buluku buluku, temposwa buluku. Which kind problem be this? How I wan do this one pass? Na wow. Ah, look, my phone dey ring so. Hello, Anita. Hello, brother. Anita! Why your voice dey like this? Hello, Fairy Tale. Anita, why you dey cry? talk. Say wetin, mama don die? Mama don die, don shoot mama. Na who kill mama? I don't know. Na who kill mama? Mama don die, na who kill mama? Anita! Anita, calm down! Oya, calm down, yeah? No cry, no cry again. Anita, where you dey? I don't know where I dey. I run comot for house. Okay, no worry, I dey come. Okay. Ah! Na who kill mama? Ah! General! General! General, dem don kpai my mama! General, dem don kpai my mama! General! General, I don prepare! General, I don ready to go town! General, blood go flow! Na me be Fairy Tale! Buruku, buruku, te gboswa, buruku, General! Fairy Tale, I am sorry. But please, do not go into that town. General! General, sorry o, but this time I go disobey you. General, I go go town! My sister still dey for town. General, dem don kpai my mama! My lovely mother, dem don kpai her! Fairy Tale, the town is not safe, Fairy Tale. You cannot afford to put your life at risk. General, I disobey. General, I go go town. I go kpai anybody wey kpai my mama. Me and that person go die. General, I dey go town. General, nothing you wan tell me. I dey go town. Fairy Tale, do not go. Do not go, Fairy Tale Mukuma. Remember, Yanshman, my twin brother, is in town. General, I no send whether Yanshman dey for town. Me and Yanshman go go down. Anybody wey kpai my mama go die. Me and that person go kpai. General, I dey go town. Fairy Tale! Fairy Tale! Yanshman! Fairy Tale! Yeah! Eyes up! Yeah! Eyes up! Yeah! It's a Kamehameha! It's Beat Boy. Jawanda the song singer. Asawana, wana. Agbagua, gua. Asawana, wana. Esimini ao, isia. Asawana,